Imagínate que llueve con fuerza en la vida. En tus manos la sombrilla está escondida. No la abres, te mojas, siente frío, cuando la solución está contigo. Así pasa cuando de Dios te alejas. Él sigue allí, aunque tú no lo dejas. Si no le hablas, si no lo buscas, es como tener ayuda y nunca usarla en tus luchas. Vendrán tormentas, pruebas, aflicción, pero no tienes que cargar el corazón. Dios no prometió un cielo despejado, pero sí estar contigo en medio del llanto, porque no fuiste llamada a luchar sola. Dios quiere cubrirte y tu carga Él controla. Solo falta que le entregues tus luchas y tu andar, y verás su paz como esa lluvia fuerte cuando se va, dejando el cielo limpio y el sol brillando en tu caminar. Así es.